20 יאר צוריק, אביסל ווייניגער אביסל מער, האב איך געקויפט ביי די ביכער צענטראלע א בוך, אויסגעקליבן לויטן טיטל, און די טיטל הייסט די וועלט דערציילט, מעשה'לעך און ווערטלעך, איינפאלן און המצאות, מידות און הנהגות פון אנשי שם ביים אידן. האב איך שוין געוואוסט אז ס'פאראן ווייניג גוט געשריבן אידישע ליטעראטור וועגן דער טראדיציאנאלער אשכנזישער אידישקייט. פארוואס דאס אן אנדער פראגע. איך האב שוין געהאט העשל'ס קאצק וואס איז וואס איז ממש מסתמא דער מייסטערווערק פון יענעם זשאנר. אבער איך האב דאס אויכעט געוואלט א קוק טון. איז דאס איז צוויי בענד, יונה הערש האט אנטדעקט דאס דעם צווייטן באנד, רעדאגירט צונויפגעקליבן פון איינעם מרדכי ליפסאן, און האט ער עס ארויסגעגעבן אין יאר 28. ליפסאן איז געווען דאכט זיך א ליטוואק, האט געלערנט אין ראדינער ישיבה און אפשר סמיכה געהאט ווייס איך נישט גענוי, געווארן א רעדאקטאר פון אידישע און העברעאישע אויסגאבעס, פריער אין ניו יארק און דערנאך אין ארץ ישראל און פאלעסטינע, לאנג געווען א מיטארבעטער אין אידישן טאגבלאט אין ניו יארק, און איך שטעל זיך פאר אז אסאך פון די אנעקדאטן וואס ער האט אריינגעבראכט אין די וועלט דערציילט האט ער פריער געדרוקט אין אידישן טאגבלאט. ווי איר וועט זען זענען די אנעקדאטן און די ווערטלעך מערסטנטיילס פון רבנים אבער נישט אלע, מערסטנטיילס פון פרומע אידן אבער נישט אלע, מערסטנטיילס פון רעליגיעזע שטאנדפונקט אבער נישט אלעמאל, מערסטנטיילס וועגן ליטוואקעס אבער פאראן חסידישע מעשה'לעך אויכעט, און דער עיקר ברענגען זיי ארויס די מענטשליכקייט און די שעפערישקייט פון דער טראדיציאנאלער אידישקייט אידישקייט אין ניינצנטן און צוואנציגסטן ניינציגסטן יארהונדערט, אין שטרייט קעגן די קעגן השכלה, קעגן די וועלטליכע אידישקייט, אבער זיי זענען מעשות פון מענטשן וואס זענען ניט געווען ווייט פון דער וועלט, נאר גאר אין דער וועלט, און פון דעם שטאנדפונקט איז דאס בוך גאר א רייכע קוקווינקל אין יענע צייטן, מיט זאפטיגע הומאר, און מיר ביידע זון און טאטע פרואוון דאס איבערזעצן אויף ענגליש און אבער אבער יעצט האבן מיר א געלעגנהייט די מאטעריאלן צו פרעזענטירן אין מאמע לשון. יא, איז שוין טאטע איז איז אזעלכע מעשיות האט מען דערציילט ארום דעם שלש-סעודות'דיגן טיש אדער אין בית מדרש, דאס הייסט אז מ'האט זיי דערציילט גאנץ אויף עכט און זייער קיום דורך די הונדערטער יארן איז געווען אויף דעם בעל פה. מיר וועלן עס אביסל פארזוכן דעם גייסט פון דערציילן די מעשות נישט נאר זיי צו ליינען נאר אויך זיך צוצוהערן צו זיי. איז מיר וועלן צוזאמען זיי פירלייענען אין אביסל וויילע, און און איך וויל אפשר צוגעבן, אויב דו האסט עס נישט נאכנישט דערמאנט, אז ליפסאן אליין האט געזאגט אז אין יאר 1928 ווען ער האט ארויסגעגעבן זיין בוך אז ער האט געוואלט פארשרייבן די מעשה'לעך ווייל שוין אין דעם יארן אין דער צייט האט ער געטענה'ט אז אידן שוין פארגעסן אזעלכע מעשה'לעך, דאס איז דאס הייסט אז לערך 20 יאר פאר דער צווייטער מלחמה פארן חורבן האט ער אזוי געזאגט אז אז די צייטן האבן זיך אזוי געענדערט איז דערפאר האבן מיר נאך אלץ אזעלכע מעשה'לעך וואס אפאר פון זיי ווערן נאך אלץ דערציילט אין היימישע קרייזלעך בעל פה ווי מיט 100 יאר צוריק, אבער פאר אונז מוזן מיר האבן אזא מקור און מיר קענען פון דעם פירלייענען. איז אינעם מינוט'ל ארום וועל איך אייך צוטיילן אין חברותא'לעס און מיר וועלן צוגרייטן מעשה'לעך פיר זיי פירצולייענען איינעם פארן צווייטן, אבער מיר וועלן קודם בעטן אויב איר האט עפעס פראגעס וועגן דעם מחבר אדער וועגן זיין ווערק, קענען מיר זיי אפשר פארענטפערן יעצט, און מיר האבן אינזינען אויב אויב ס'וועט פארבלייבן צייט נאכן פירלייענען קענען מיר אביסל דיסקוסירן וועגן אונזער צוגאנג צו צום איבערזעצן, אבער דירעקטער זאל מיר האבן הנאה פונעם הערן. יא. אין די בענד זענען די מעשה'לעך אין א געוויסע סדר לויט א טעמע אן ארט? יא, ער האט עס ער האט עס אויסגעסדר'ט אין קאפיטלען צום רוב. אויף דער בימה. אויף דער בימה, אין בית דין שטוב, יום טוב, אבער אבער גאנץ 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 לויז צונויפגעשטעלט. יא. דאס בוך איז געשריבן געווארן 25, אבער די מעשיות קומען פאר באשיינפערליך אינעם 19טן יארהונדערט? יא, און פריער. אביסל פריער, יא. יא. וואלט געווען מעגליך אז איר זאלט איינע פון די קערצער דערציילונגען ביז איצט ליינען, וועלן מיר האבן אן אהנונג וואס פאר א מין זאכן איר האט געשריבן. איך וועל צוטיילן די מעשה'לעך צום עולם און מיר וועט האבן די געלעגנהייט צו זען אין חברותא דערנאך אין א גאנצע גרופע. יא. ער האט אפשר געגעבן א הקדמה צו ערקלערן זיינע סיבות פאר ארויסגעבן אזא בוך, נאר צו פארגעדענקען די זאכן וואס גייען אונטער, אדער? יא, יא, ניט אזויפיל, ער דערמאנט דאס, דערמאנט דאס ווי יונה הערש האט געזאגט, איך דארף נאכאמאל דורכקוקן זיין אריינפיר, אבער אבער ס'איז לענגליך אבער ס'האט נישט קיין גרויסן תוכן. נעבעך, יא. מליצה. I mean, פארשטייט זיך אז ער האט אזעלכע מעשה'לעך געהערט ווי א תלמיד בחור אין ראדין אדער וואס נאך. יא, און מיר ווייסן, מיר ווייסן פון צווייטן באנד אז ער האט געבעטן מ'זאל אריינשיקן צו אים, אז ס'איז ניט נאר דאס וואס ער האט געדענקט אדער געליינט, נאר מ'האט אים געשיקט. און מ'דארף אויך זאגן אז דאס איז שוין אזוי שפעט ווי דאס יאר 1960 איז ארויס פיר בענד מיט אסאך מער אנעקדאטן, אבער דאס מאל שוין אויף העברעאיש. אונטערן טיטל דאכט זיך מדור לדור. און דערפאר איז אויך נישט אזוי קלאר ווען ער איז עפעס מחבר, ווען ער איז עפעס א רעדאקטאר, א פארזאמלער אדער אזוי ווייטער. בפֿרט בײַם צווייטן באַנד, אַז ער האָט פֿאַרבעטן אַנדערע צו שיקן אים מעשׂהלעך, שוין געשריבענע מעשׂהלעך, עס קאָן זײַן, אַז דאָס זיי זענען די מחברים פֿון די מעשׂהלעך. מיר דאַרפֿן צוגעבן, אַז מיר ווייסן שוין, אַז עטלעכע אַנעקדאָטן זענען היסטאָריש אוממעגלעך, ווײַל דער און דער האָבן נישט געלעבט אין די זעלבע יאָרן, און פֿאַראַן אַנעקדאָטן, וואָס מע הערט זיי אין נאָמען פֿון אַן אַנדערן רבֿ צו רעדן, אָבער אַזוי איז פֿאָלקלאָר, פֿאַרשטייט זיך. איז יעדער, דאָס געמאַכט, עס איז דאָ אַ קאַפּיטל וואָס הייסט אויף דער בימה און אַן אַנדערע בײַם בית־דין און אַזוי ווײַטער. זענען יעדער פֿון די קאַפּיטלעך באַזונדערע מעשׂות אָדער זענען טייל פֿון זיי אַ פֿינף קאַפּיטלדיקע מעשׂה און דערנאָך אַ דרײַ קאַפּיטל? ניין, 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 ניין. ס'איז אַלץ באַזונדערע אַנעקדאָטן. לאָמיר צעטיילן. יאָ, okay, גוט. איז מיר ווילן זיך צעטיילן אין אַכט גרופּלעך. דאָס הייסט, אַז עס וועט זײַן אָדער צוויי אָדער דרײַ מענטשן אויף יעדער גרופּע. קענט איר זיך אַליין? איך בין שוין אַ מיטלשוללערער. איר דרײַ. מעג שוין, מעג שוין. איר דרײַ. איר צוויי. דאָס איז שוין. Okay. איר דרײַ. מיר דאַרפֿן זײַן מיט נאָך מענטשן, ווײַל איך קען נישט לייענען הויך. איז מעגלעך, זײַ אַזוי גוט. אָ, דו קענסט נישט לייענען הויך, יאָ. יאָ, קענסטו קענען די אַנדערע קאָפּיעס? יאָ, ער וועט אײַך גלײַך געבן. זי וועט זײַן טייל, זי וועט זײַן טייל פֿון אַ גרופּע. ער צעטיילט די מענטשן. מיר קענען זײַן אַ גרופּע פֿון פֿיר. Okay. איטל, לאָמיר זײַן אַ גרופּע פֿון פֿיר. Okay. דו קאָנסט דיר זיסל אײַנפֿירן צו געוויסער מעשׂה איז וועלן מיר נאָך אָנהייבן מיט מעשׂהלע 34. מאָנטעפֿיאָרע איז געווען אַ רײַכער ייִד, איז ער געווען פֿון ענגלאַנד? אַן ענגלישער. אַ שתּדלן הייסט עס. אַ שתּדלן, דאָס אַ ייִד וואָס האָט געהאַנדלט מיט דער רעגירונג לטובת די אַנדערע ייִדן און ער האָט איז נישט געווען אַזוי ייִדישלעך ווי אונדזערע, הייסט עס. איז דאָס עפּעס צו טאָן מיט דעם מעשׂהלע? מ'האָט אים גערופֿן דעם סאַר מאָנטעפֿיאָרע, דעם פּרינץ. שטויער איז אַ לאָמיר אָנהייבן. משה מאָנטעפֿיאָרע איז געווען אין ווילנע, האָט יוסף זאַכאַר, דער גרעסטער ריכטער אין ווילנע, אים פֿאַרבעטן צו זיך. מאָנטעפֿיאָרע איז געקומען באַגלייט פֿון זײַן סעקרעטאַר און דער ווילנער חשובֿות. בײַם טיש האָט ער דערציילט וועגן זײַן נסיעה קיין פּעטערבורג מכּוח דעם שמועס וואָס ער האָט געהאַט מיטן מיניסטער. האָב געפֿרעגט דעם מיניסטער, האָט דערציילט מאָנטעפֿיאָרע, פֿאַר וואָס טרײַבן די ייִדן פֿון די דערפֿער? האָט ער געענטפֿערט. ווער טרײַבט זיי? זאָלן זיי זיצן. בעת מעשׂה איז נאָך געזעסן ר' יעקבֿ וואָלף, דער מענעצינער רבֿ, וואָס איז דעמאָלט געווען אַ שטיוול-מאַן בײַ זאַכאַרן. בטבֿע איז ער געווען אַ שוואַכע נאַטור. ווי ער האָט געהערט, מיט וואָס דער מיניסטער האָט אָפּגעפּטרט מאָנטעפֿיאָרען, אַז פֿון דעם גאַנצן, פֿון דער גאַנצער שתדלנות האָט זיך גאָרנישט אויסגעלאָזן, האָט עס אים פֿאַרקלאַפּט בײַם האַרצן און ער האָט זיך פֿונאַנדערגעוויינט. זיי זענען אַלע געבליבן ווי פֿאַרשעמט, נישט קיין דרך־ארץ פֿאַר אים צו האַלטן. האָט מאָנטעפֿיאָרע געפֿרעגט. וואָס מיינט דער מאַן? רבי אפֿרים זכאי בן יוספֿס זון איז ער געווען אַ וואוילקענענדיקער אין שפּראַכן, האָט תּיכּף געפֿונען אַ תּירוץ. דער מאַן האָט געוואוינט אין אַ דאָרף און מען האָט אים פֿון דאָרטן אַרויסגעטריבן. דאָס הייסט, אַז ער איז איינער צווישן זיי וואָס וואָס דער רעגירונג האָט אַרויסגעטריבן. און לויט דעם ווי מיר פֿאַרשטייען די מעשׂהלע, דאַרף מען פֿאַרשטיין, אַז מאָנטעפֿיאָרע האָט גאָר געגלייבט דעם מיניסטער, אַז מע טרײַבט נישט. און לייזער מאנטיפיורי וועט דערפאר נישט העלפן. קען דערפאר נישט העלפן. איז צוליב דעם צעוויינט זיך איינער און און מען גיט צו פארשטיין מאנטיפיורי'ן אז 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 מען טרייבט יא אידן פון די געטא. לאמיר ווייטער גיין מיט 94. און לאמיך אביסל איינפירן אז א מוסר איז געווען, יעדע שטעטל האט געהאט איינס צוויי א מוסר וואס האט געגעבן צו די רעגירונג באהאלטענע ענינים פון די אידישע קהילה, און און דאס מעשה'לע רעדט וועגן איינעם א רב ר' אייזיק קאריף וואס איז בארימט געווען פארן זיין שארף, זיין שארף, און כאטש דאס זיין א מוסר איז נישט געווען א אפיציעלע שטעלע, מאכט מאכט דאס מעשה'לע אזוי אז עס איז אן אפיציעלע שטעלע פון די קהילה. ער איז געווען רב אין סלאנים. איז ר' אייזיק. ר' אייזיק סלאנים, יא. אין סלאנים איז געווען א מוסר. איז ווען ס'פלעגט ס'פלעגט זיך מאכן א פאלשער ענין וואס מלוכה האט נישט געדארפט וויסן, פלעגט קהל געבן דעם מוסר לא יחרץ געלט ער זאל האלטן מויל. איינמאל האט זיך געמאכט עפעס א גרויסער ענין, האט דער מוסר פארלאנגט גאנצע 300 רובל, האט קהל גערופן אן אסיפה מיטן רב ר' אייזל קאריף בראש זיך מיישב זיין וואס צו טון. האט מען געשיקט רופן דעם מוסר און אנגעהויבן מיט אים זיך דינגען. ער איז אבער באשטאנען אויף זיינס. ער מוז קריגן 300 רובל, א גראשן נישט ווייניגער. אניט וועט ער גיין און נאכלויפן. שייגעץ, יונגאטש! טוט ר' אייזל אויף אים א געשריי. ווילסטו נעמען 50 רובל, איז רעכט. אויב ניט, וועט קהל קריגן אן אנדער מוסר, וואס וועט פארלאנגען פאר א 25. אלע פארשטייען שוין. גוט, שכוח. און און דערנאך מיט דעם 90, וואס איז געווען? דער ווילנער גאון האט געהאט אפגעמאכט מיט די פרנסים אין ווילנע, אז זיי זאלן אים ניט רופן צו קיין שטאטישע אסיפות, סיידן ס'וועט זיך האנדלען מכוח מאכן א נייע תקנה. איינמאל האבן די פרנסים געוואלט מאכן א תקנה, אז קיין פרעמדע ארעמע לייט זאל מען אין ווילנע ניט אריינלאזן. האבן זיי פאררופן אן אסיפה און געשיקט בעטן דעם גאון ער זאל קומען צו דער אסיפה. דער גאון איז געקומען. הערט ער מכוח וואס מ'רעדט, זאגט ער צו די פרנסים, כ'האב דאך מיט אייך אפגעמאכט, אז איר זאלט מיך ניט רופן צו קיין אסיפות, סיידן איר וועט האלטן ביים מאכן א נייע תקנה. יא, רבי, ענטפערן זיי אים, עס איז א נייע תקנה וואס מיר ווילן איצט מאכן. ניין, זאגט דער גאון, ס'איז אן אלטע תקנה נאך פון די ארבע ארצות. א מינוט א מינוט. די ארבע ארצות איז געווען די פיר לענדער אין מזרח אייראפע מיט יארהונדערט פריער, וואס איז דאס ער דאכט זיך אז ער פאררופט זיך אויף די דאזיגע ארבע ארצות, ס'איז שוין אן אלטע תקנה פון די הונדערט יאר פאר. ארבע ארצות חידושן זיך די פרנסים, מיר ווייסן ניט דערפון, אין פנקס פון די ארבע ארצות ווערט אזא תקנה ניט דערמאנט. כ'מיין נישט די היינט, כ'מיין נישט היינטיגע ארבע ארצות זאגט דער גאון, כ'מיין גאר אמאליגע ארבע ארצות, סדום, ועמורה, אדמה וצבויים. זיי האבן געהאט א תקנה ניט אריינצולאזן ביי זיך קיין ארעמע לייט. דאס איז א אידישע חזק. יא, ס'איז שיין. ס'איז די די שפעטערדיגע פיר לענדער זענען פון תנך, סדום און גמורה זאגט מען אויף ענגליש, און זיי האבן אזוי אזא תקנה געמאכט אז מ'קען נישט אריינלאזן ארעמע לייט אין שטאט. איז ער געמאכט, ווי זאגט מען, א pun? ווערטערשפיל. א ווערטערשפיל אויף די שפעטערע. אדער א קאלאמבור. און א קאלאמבור. קאלאמבור. שוין. און אויף די צוויי ארבע ארצות. Okay. גוט. אגב, וואו זענען די ליטע, פּוילן, דאָס ווייס איך ניט. Ah, איך מיין, איך מיין, ליטע, רייסן. רייסן איז ווייסרוסלאַנד? יאָ. ליטע, רייסן, פּוילן, און עס קען זײַן זאַמד, אַ זאַמד. זאַמד. אין דער צײַט, יאָ. אָדער רוס, אָדער רוסלאַנד. עס האָט זיך עפּעס געביטן, אָבער עס איז פֿיר, וואָס זיי זײַנען אַ מאָדנע אײַנטיילונג. מען פֿרעגט זיך הײַנט, פֿאַר וואָס רייסן, ליטע, ליטע און רייסן זײַנען אַנדערש. נישט קלאָר. ס'האָט דעמאָלט נישט עקזיסטירט שוין אין דער צײַט פֿון דעם פֿון דעם ווילנער גאון. שוין, שוין דעמאָלט איז געווען אַן אַלטע זאַך. גוט, ווײַטער. שטעל איך פֿאָר, דאָס איז, וויסן מיר, צי דער ווילנער גאון האָט עפּעס געהאַט צו טאָן מיט אַזאַ שניט, אָדער איז פּשוט אַרײַנגעשלאָפֿן? וואָס האָט צו דאָס איז אַ היסטאָרישע עפּיזאָד. כּמעט אין יעדן פֿאַל איז דאָס אַן אָפֿענע פֿראַגע. יאָ, מען קען אַמאָל זײַן זיכער, אַז עס האָט נישט אַזוי פּאַסירט. אָדער עס איז שווער צו וויסן, אויב עס האָט יאָ אַזוי. אָבער עס איז אין אַלגעמיין, אַז מען האָט אַ סך אַנעקדאָטן וועגן איין מענטשן, איז האָבן מיר שוין יאָ אַ בילד פֿון אים. יאָ, דאָס איז מײַן פֿראַגע. איך האָב נישט דעם אײַנדרוק, אַז דער ווילנער גאון האָט געהאַט אַזאַ שאַרפֿע און קלוגע רייד, איך האָב נישט געהערט. איך מיין, צווישן די אַנדערע מעשׂיות קען מען, קען מען עס אַזוי זען אין דעם בוך. יאָ. און ער האָט גאָר געהאַט אויסצופֿירן זײַנס, זײַן אייגענעם דרך זאָל זײַן. ער זאָל זיצן און לערנען און קיינער זאָל נישט אַרבעטן. יאָ. גוט. מיר ווינטשן אײַך אַ גוטן נסיעה. Okay, דערנאָך 661. שמאי, דער ראָמאַנען־שרײַבער. שומר? וועלכע זײַט? וווּ לייענען מיר? שמאי, דער ראָמאַנען־שרײַבער, איז אַמאָל געקומען צום קאָלעדזש. איז ער אַרײַן צום רבֿ ר' חיים אלעזר וואַקס. גיט אים ר' חיים אלעזר שלום, בעט אים זיצן און גייט אַרײַן מיט אים אין אַ שמועס. פֿון וואַנען איז אַ ייִד? וואָס איז אײַער טעמע? כ'בין, זאָגט שמאי, אַ ייִדישער מחבר. וואָסערע חיבורים, פֿרעגט ר' חיים אלעזר, האָט איר מחבר געווען? איך שרײַב, זאָגט שמאי, ראָמאַנען און צענדליקער געדרוקט. אָט האָב איך איצט אָפּגעדרוקט אַ נײַעם ראָמאַן, דער משומר להכעיס. אַ שאָד, זאָגט ר' חיים אלעזר, איר שטעלט אײַך אַ שלעכטע מצבֿה. וואָס מיינט איר, רבי? פֿרעגט שמאי. כ'וועל אײַך זאָגן, מאַכט ר' חיים אלעזר, איר ווייסט דאָך, בײַ אונדז ייִדן איז אײַנגעפֿירט, אַז מע רופֿט דעם מחבר אויפֿן נאָמען פֿון חיבור זײַנעם, און אַזוי שרײַבט מען אויף דער מצבֿה. דאָ ליגט דער מגן אברהם, דער פני יהושע, דער פרי מגדים. אויף אײַער מצבֿה וועט מען שרײַבן, דאָ ליגט דער פרי מגדים. און מען קען זען, אַז דאָס איז עפּעס אַ נקמהלע פֿון דעם אַלטן, פֿון דער אַלטער מסורה קעגן דער מאָדערניטעט. דאָס הייסט, עס איז עפּעס, איך ווייס נישט, ווי אַזוי עס צו באַשרײַבן. איך רוף עס anti-colonialism. Okay, אַלזאָ. איך מיין, אַז איך בין מער צוגעוואוינט צו הערן צום מעשׂהלע, וווּ די מאָדערנישע מענטשן געווינען. און דאָס איז עפּעס פֿאַרקערט. דאָס איז okay, איז האָבן מיר 182. ר' שלום בער קלעצקער איז געווען אַ גרויסער מיקל, זײַן דיין איז אָבער געווען אַ מחמיר. איינמאָל האָט זיך געמאַכט אַ שווערע שאלה. איז ר' שלום בער געזעסן מיטן דיין, געזוכט, געקלערט און אויפגעוויזן מיט ראיות אז ס'כשר. דער דיין האט נישט געוואלט מסכים זיין, ער האט געפערט אן אחרון וואס איז מחמיר. ר' שלום בער איז זיך מיט אים ווייטער מפלפל. ברענגט אים נאך כמה וכמה ראיות כשר צו מאכן. דער דיין האלט זיך פאר זיינס, אט שטייט בפירוש לחומרא. וועל איך. זאגט ר' שלום בער. דערציילן א מעשה. אין א שטעטל איז אמאל געווען א מוסר. האט ער אנגעטון גרויסע צרות. האט קהל געוואלט פטור ווערן פון אים, האט מען אים פארשריבן 21 יאר כדי אים אפצוגעבן אין סאלדאט. איז געקומען דער פריזיוו, קריגט דער מוסר א פאוועסטקע ער זאל זיך צושטעלן. קומט ער צו לויפן און הייבט אן קיינעם. ס'טייטש, ווי קום איך צום פריזיוו, אז איך בין שוין לאנג אריבער די יארן, איך בין שוין איבער 40. ביי אונז, ענטפערט מען, שטייט פארשריבן 21. טענה'ט ער ווייטער, ווי קען איך אלט זיין 21, אז איך האב שוין א זון 25? און לויפט תיכף אוועק און ברענגט מיט זיך זיין זון, וואס איז שוין אליין א טאטע פון קינדער. נאטשאלסטווע האלט זיך אבער ביי אירס. וואס מיר זון, וואס מיר קינדער, אט דא שטייט בפירוש, אז דו ביסט אלט 21 יאר. און מען האט אים אפגעגעבן פאר א סאלדאט. אפשר איז עס ווערט א ביסל אויסצוקלערן וואס טוט זיך, איז א ביסל מער קאמפליצירט די סטרוקטור פון דעם מעשה. איז אפשר ווילט איר פון דיין גרופע עמעצער דערקלערן וואס טוט זיך ביים אנהייב און וואס טוט זיך מיט מעשה, וואס איז אריין אין מעשה? אז ר' שלום בער און זיין דיין האבן געדונגען זיך איבער א טעקסט און ר' שלום בער איז געווען מער לייכט און זיין דיין איז געווען מער שטרענג. האט ר' שלום בער געבראכט א מעשה, ווי איר ווייסט איז האט אפטמאל די איז דער צאר גענומען יונגע לייט אין ארמעי אריין, אין מיליטער צו דינען. און דאס איז אין שטעטל געווען א מוסר, וואס מען האט געהערט אז דער מוסר גיט איבער מענטשן אדער ידיעות פון שטעטל אין דער רעגירונג. האט דער מוסר געטשעפעט קהל, האט קהל באשלאסן, מען וועט פארשרייבן אז דער מוסר איז אלט נישט איבער די יארן, נישט אין די יארן, ווי ער איז טאקע נאר 21 יאר. אז ער איז גענוג יונג צו דינען. האט מען אים טאקע גענומען, האט ער געטענה'ט אז ער איז צו אלט, און ווי איר האט געהערט פון דער מעשה, אז ער האט א זון, ווי קען ער זיין 21 יאר, ווען ער האט א זון וואס איז 25 יאר? האט מען אים געזאגט, וואס שטייט, האט מען אים געזאגט, וואס שטייט געשריבן איז געשריבן, האט מען אים גענומען. דאס ניין, מיינט עס אבער אז מען זאגט נישט בפירוש דעם נמשל. אז מילא שטייט בפירוש לחומרא, אבער ניט אזוי פסק'ענען מיר. און יא, דאס אז איז ר' שלום בער גיט די מעשה פון אז די נאטשאלסטווע פון ארמעי, ווען מען איז פלעגט נישט צו פאלגן זייער נמשל, אז זיי ליינען וואס זיי ליינען, אפילו ווען עס איז קלאר, עס איז נישט אמת, און זיי פאלגן וואס זיי געשריבן. אז ס'איז בעסער פאר אונז, מיר זאלן פאלגן דעם אמת, אפילו ווען עס איז נישט וואס איז געשריבן. ריכטיג. אז ריכטיג. און די מעשה איז וועגן א קהל וואס האט בפירוש געשריבן א ליגן. איז אפשר האט ער, דאס איז ס'איז א שוין ביסל צו ראדיקאל. ווייט. ס'איז א ביסל ראדיקאל. אויב מען פאלגט ווי אנדערע פארגעשלאגן אז דער פארמאט פון א משל און נמשל איז מען קען זען אז אפשר איז דער ביסל תורה וואס זיי דער אחרון. דער אחרון איז ער ווי דאס געזעץ פון גוי'אישער רעגירונג. ניין, נישט דער, ניין, ער איז אין דער פאל נישט דער געזעץ אדער די אחרון'ס דעה אדער ראיה איז פונקט די זעלבע זאך, נאר דאס איז דא א שפריכווערטל ביי אידן, יא, אז מען פרעגט איז טרייף. איז אמאל בעסער נישט צו פאלגן דעם געשריבענעם. איך קען זאגן אז מיין רבי, ר' דוד פיינשטיין, האט מיר געזאגט אז אמאל האט מען אים געפרעגט א שאלה, ענטפערט ער, און יענער וואס האט געפרעגט ברענגט א ספר און ווייזט אז עס שטייט אנדערש. מאכט ר' דוד, Oh, you're gonna start paskening from ספרים now. So this is why Hankolewski האט געשריבן Rapture and Modernism? ניין, ניין, דאס איז Feinstein אין Fein- East Side. Feinstein. אין ניין, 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 נישט דאס. איך זאג אז איז א ביסל אזוי ווי. יא, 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 יא. יא, עס איז פארבונדן מיט דעם. איך מיין, אז ס'בלייבט נאר איין, נאך איין. ווער האט נאך נישט געליינט? זייער גוט. איז דאס וואלט געווען מעשה'לע 188. גוט, לאמיר. גוט, באדארף מיר געבן עפעס אריינפירן. ס'איז מיין גרעסטע. יא. דאס איז דאס איז ר' חיים סולובייטשיק. איך וויל נאר אנווייזן, אז דא מוז שטיין אפאסטראף נון, נאך א, נאך א אדער נישט hier אין דעם. דאס איז יא, אבער דאס איז רעגיאנאל ארום ליפע. און אונזער זעלבע א גאסט דא צווישן אונז, זעלבע פאלאצקי, יא, רעדט אזוי. וואו גייט מען? דאס איז וואו גייט מען? יא, וואס, וואס עסט? יא, דאס, אפילו ווען ער דערציילט א מעשה וועגן א גאליצישן רעדן, איז עס געשריבן אין א שיינעם ליטווישן יידיש. יא. בריסק איז נישט. יא. נו, לאמיר הערן. ביידע איז די יא. צו ר' חיים בריסקער איז מען אמאל געקומען מיט אזא שאלה. איינער וואס איז ידוע פאר א מגנב מאכט א שמחה. צו מעג מען ביי אים עסן? האט ר' חיים געהייסן ווארטן א וויילע און געשיקט רופן צו זיך דעם רבין פון די גנבים פון די גנבים אין בריסק. יענער יענער איז תיכף געקומען, דער רבי רופט. איז רבי חיים מיט אים אריין אין א חדר מיוחד, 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 און אים געזאגט. הער זיך איין. הער זיך איין. ביטע? הער זיך איין. הער זיך איין. איך וויל מיט דיר עפעס פרעגן. זאלסט מיר אבער זאגן דעם אמת. דו ווייסט דאך, אז פאר מיר דארפסטו קיין מורא נישט האבן. יא, רבי, פרעג. זאגט דער גנב. אייך וועל איך זאגן דעם ריינעם אמת. זאג זשע מיר, פרעגט אים ר' חיים. ווי איז, אז ס'קומט אויס צו גיין גנב'ענען אום שבת? גייט זי. ענטפערט דער גנב געלאסן. ווי איז, אז מ'דארף אנצינדן פייער? אנצינדן אן. צינד אן. אז מ'דארף ברעכן א שלאס? ברעכן. זאג זשע מיר, פרעגט ווייטער ר' חיים, ווי איז, אז ס'קומט אויס צו גיין גנב'ענען ביי א גוי? וואס איז א גוי? ניקלט דער גנב משה. מעשה מעשה גוי. גוי געלט איז קיין גנב? זאגט ער גיי? ניין, א גיי? ס'איז ווי איז? גענוג קאמפליצירט. ווי איז? גיי האט ער גאר אנדערע פארטיי. ווי איז אז איר געפינט ביי א גוי א גאנץ ספר טוב אדער א שטיק חזיר? נעמט מען צו. וואס טוט איר מיט דעם? מען פארקויפט עס א גוי. פארוואס עסט איר נישט אליין? ס'הייסט. הייליגט זיך דער גנב. עסן טריפות? חזיר? זי זאגט אים ר' חיים, גנב'ען ביי יעדן איז רעכט. אנצינדן פייער און ברעכן שלעסער אום שבת איז רעכט. וואס איז טרפות? טריפות? טרפות. טרפות עסן אנדערע? זאל ער געזונט זיין, רבי. באליידיגט זיך דער גנב. איר זאָלט זאָגן? גנבֿענען איז אונדזער פּרנסה, און אַז ס'קומט אויף שבת, וואָס זאָל מען טאָן? אָבער עסן קאַרטעס? וואָס איז, מיר זײַנען חלילה קיין ייִדן נישט? קענסט גיין געזונטערהייט. זאָגט אים ר' חיים. אַ ווײַלע שפּעטער איז ר' חיים אַרויס צו די וואָס וואַרטן און געענטפֿערט די שאלה. מ'מעג עסן. איך האָב אַמאָל געשריבן אַ שטיק, אַ דערציילונג אין דעם אַ רבֿ אין די 20ער, 30ער יאָרן האָט אין שול דער גרויסער גנבֿ און גאַנגסטער און בשעת ער איז געשטאָרבן איז ער אים מספּיד מיט אַזוי געמישטע געפֿילן. געווען אַ גוט ייִד, אָבער געווען אַ גנבֿ. איך מיין, וואָס בײַ אונדז אין State Street שול איז געווען איינער אַ מיטגליד, וואָס האָט יעדעס יאָר געגעבן קידוש צו Bugsy Siegel's יאָרצײַט. איך מיין, אַז דאָס מעשׂהלע איז פּאַסט גוט פֿאַר אונדזער לעצטער, ווײַל איז, עס האָט עטלעכע מידות, וואָס זענען טיפּיש פֿון דעם ווערק. דאָס הייסט, אַז ס'איז נישט אָפֿט וואָלט מען זיך פֿאָרגעשטעלט, אַז ר' חיים בריסקער זאָל זיך האַנדלען מיט דעם כּלומרשטן רבי פֿון די גנבֿים. אַזוי האָט ער זיך געהאַנדלט. און אַז ער האָט געפּסקנט צום סוף, אַז ס'איז כּשר און מע מעג גיין אויף דער שׂימחה פֿון די גנבֿים, איז דאָס אַ ביסל מער מיקל פֿון אפֿשר ענלעך צו וואָס מלך האָט דערמאָנט אין ווי זאָגט מען, rupture and repair, אַז מיט דער לעבעדיקער קולטור קען זײַן, קען מען זײַן מער מיקל, אַז מע האָט עס מער בעל־פּה, אַז אַניא האָט מיך די וואָך געלערנט, אַז איינע פֿון די קאַטעגאָריעס פֿון הלכה איז מעשׂה. דאָס הייסט, אַז מע זעט ווי אַ רבֿ פֿירט זיך אויף. איז דאָס אַן אייגענער מקור הלכה, וואָס מען מוז וויסן, אָדער מען מוז געדענקען. און אויך, אַז דאָס חכם אין זיך, דער שאַרפֿע שמועס צווישן גנבֿ און מלמד, איז דאָס אויך טיפּיש פֿון האָט געלערנט Oliver Twist, Fagin, דער גרויסער גנבֿ, געווען אַ ייִד. האָט ער אַ ביסל אָפּגעגעבן, נישט אַזוי, דער יענער געווען אַ סך געשטאָרבענע ייִדן. אַזוי. ספֿרדישע גנבֿים. Okay, מיר דאַרפֿן